Halo guys, welcome back to my YouTube channel. Solusi batuk terus-menerus. Batuk terus-menerus adalah kondisi tidak normal yang perlu diwaspadai. Batuk lama dan tidak kunjung sembuh meskipun sudah minum obat bisa menjadi pertanda adanya kemungkinan penyakit asma, bronkitis kronis, penyakit asam lambung, tuberkulosis, PPOK, dan hingga kanker paru-paru. Dalam kaidah medis, batuk terus-menerus yang berlangsung dalam jangka waktu lama yaitu sekitar 2 bulan atau lebih pada orang dewasa dan 1 bulan atau lebih pada anak-anak disebut batuk kronis. Batuk kronis itu sendiri bukan sebuah penyakit, melainkan gejala dari gangguan kesehatan atau penyakit yang mendasarinya. Yuk berikhtiar dengan KNC Jelly Gamat, seperti yang telah dilakukan oleh konsumen kami yang mempunyai keluhan batuk terus-menerus. Setelah mengonsumsi KNC Jelly Gamat, konsumen kami telah merasakan perubahan positifnya. Berikut ini testimoninya akan disampaikan oleh bernama Sunarti, beralamat Kabupaten Tangerang, Banten. Keluhan batuk berbulan-bulan, pengobatan KNC Jelly Gamat. Berikut kesaksiannya. Saya batuk selama 2 bulan dan pusing seperti mau pingsan. Saya sudah minum obat resep dari dokter, tapi masih juga. Kebetulan saya lihat di YouTube KNC Jelly Gamat lalu saya mencobanya. Alhamdulillah, pusing dan mau pingsan tidak ada lagi setelah minum KNC Jelly Gamat. Dan saya dulu suka merokok dan hilang selera untuk merokok lagi. Terima kasih KNC Jelly Gamat. Semoga Allah Subhanahu wa Ta'ala memberikan sebagai perantara kesembuhan dan kesehatan untuk saya. Amin ya Robbal Alamin. Nah, itulah tadi kesaksian positif dari konsumen kami yang telah merasakan khasiatnya secara langsung KNC Jelly Gamat untuk keluhan batuk terus-menerus. Oke guys, bagi Anda yang ingin merasakan langsung khasiat dari KNC Jelly Gamat ini, Anda bisa order kepada kami ya. Silahkan klik link di deskripsi atau hubungi nomor WhatsApp berikut ya. Terima kasih.